BJP tung ki bachu bai la an ke kilit par nilip constituency along BJP to mass joining ki bia hot APS Rashi Central Committee Vice President Rajesh Tiso alang li BJP don joypur BJP atum ki bachu bai alam labang ke ki bachu bai teknik alam rat atum ang hudang nei labang salam mangke patubi nilip constituency along BJP atum mass joining ki bi along mangke bang kep ne an let ki join dun tata bang kep ne join dun tamel lake APS से अमुनित कली लके न्यूट्रल के दो अमुनित बंके वेट सदमे सोशल मीडिया लोग अतुंगे पच्चे थांग मंके इलोंग अदिम बंग तकलो टीम कर बेंग लोग पु अपेच अलोंग तकलो 600 हाउस पुसी तक लपेन के कपरे कपरे का तुम तकलो 1000 हाउस पुसी तक तमे ला आन अमुनित के आप पतमी दुंदे बंग केप ने अनवे लता बंग केप ने तमे निलिप अमुनित दत्त कली और कल बेंग लोग अमुनित सी लतुंगे पंगरुम लपेन पतुमी याला बीजेपी तुम mas joining ki bila so hadak armu ong elang hala so armu ka chetong lake or kar benglong latum arong arong gari ke toisi latum murid ke pangrum si hadak patumi BJP atum mas joining ke claim along ke pangrum sutame alang atum ka do ka ve amone pangrum pes tame 800 dak chetong ibon or kar benglong pen lasi BJP atum lason ke pacho bike pacho kai akam na claim ri rat apang pacho bai akam claim ri ati nang tung la rat apang pacho bai ong amasi non ma klang air dil hala ki joining dun vek atum ta ba BJP atum la answer rat apang pacho bai mal ho kintin ki join dun ge bang kep ne ang si rat apang rat atum social media lang ki tok mang 1000 600 ba 700 lason si kitok pugol hala ki joining dun vek atu sitame alang litum ta labang ke BJP tung bachu bai alam pu alang tum chini pamilu non mangke lapen ke isiala mangke BJP tum ma joining ke claim labang ke tangka paisa pen nam lo tangka paisa pen nam sitame hala last lab joining therapy tangka ka chathak tangka ke lang nun de labang pokep ke ba krai parisi si ba krai pu labang so ning ke oya masi la BJP atu BJP along la ki joining dun atung ans sitame BJP ha ni aning dok dilo aning gidok pen la kidun kali la pen ke la BJP ang bong samil la ki claim bari matumang ke aning oi raya son sinon ke dolo athi la akimia tumhan RDN monak bolawang solam kaning je labang so alama posila BJP abare matumangka ninge oiru raison dulo lapen ke BJP tumisi ke chok chennai bangke alang atumangke ruling party pulote opposition party lapangke labangke opposition congress president alang likar benglong nang kahumri alang lang kachisong labangke thrak membe are alang itum ansa ke pilo karbiang longang bong alang congress president ke bang aja ini alang atum kachisong papati hurnut an part alang atum 244 article a labang sophan implement ji phan la sophan chi song pulote ra atumage oh che song lo labang pudunji mesen bus pudunji stame no na bang ke 244 article a phan le alang tunga chi song kalidet alang tunga chi song make labang ke group gogoi kar bang long long na khumria join ni sila tumage kache song the rak ta mi bang jang la bus BJP tung ke klema kam la se di la BJP tum ra non bang ke alang tum ke patikung lok lo at he alang tu non krempo bu sini pamelo la sila tung ke to war ke dang ke patikung ke bang huwa son se non bang la tumang lakim ke dolo lapan amat hang tu angbong party rempo bra so kache phire thektik ajoine sarang tu mangke ruling party poi phis tamalang tu pilah dharna donang ko are adalang tu dharna ki donai tum kali alang tu ruling party lapan ke ruling party tung ke mazoning ke claim ja kamata ave alang tu mangke ko people lo bodala non MLA election halang tu kache phire loglo jong si MLA election MLA election yung si APSLC nang haidet pulote labangke kiche ki betumhan amber na ding thanlap na labang so akaphere lapen ke 244 article e labang so alam chesong nun dat na pu labang so akaphere lo no mange BJP tu mangke athai BJP tu mangke 244 a article e ke palong le de jiphan lapen ke kiche ke be atum amen ki pang khanlong le de jiphan se alam tung kam ke claim lapen ke BJP atum ke claim ke chok chennai ke lapelo driver atum aphan driver tung do dim polote arong driver tung do dim arong
penelo ching thor soi mate kove bikron ai hoi bari bitu ingcholim lo bate BJP to make eviction nam phit la poson loksi klam tame driver ke atum car bila ban driver khai de dodi make eviction tax tame alang tu make hala PGR adimalong make alang tu eviction tax de la banke alang tum BJP tum ke claim chok chelo athe chini dak lo rata tum je BJP tum ke car bia khai anti driver la party la banke car bia khai pha ke pawir klung je phana ke mang se BJP atong ke claim pol bang solam chini pa me athe ko pilo polote BJP tum akimang ke la khalo driver khai tum phan aja kong pawang long le ji phan driver khai tumalong le phelang chi ji phan la si BJP tum nge kam be claim la bang so joy ne sin non car bang long along ta ne solar project amen pe amdani ambami la bang so long le ke jor la khai ka kam se lang tu na claim lo la penge give and take police long ta me lang tum ke long le pidun dat lo la si la BJP tum ke claim akam mang ke car bang long ara tu sitame la bang ke aning arlo huju ni dalo non bangke lasi kiduk kelak arat lapen ke penang ana karbiatu labang solam chini pa melo la so joy ni si APSLC kedam tang MP election hut an ke long cap an ke nang hai dat lo labang ke kar APSLC tum tang ka pa nam le labang so ala ana vut ke palong tali labang ke khaye phan ka chi song purata tum chini pa me la penjai ka thar la ke constitution alam la pa get handak paklar dak ajoy ne la pen ke APSLC tum chi song thip pen do thip ajoy ni si rata tu ani gi thela so ajoy ni si vut pilo sutame BJP atum ke rat tum phan ke palu thuja kam claim thuli lo alang tum ke claim ke kidu ke la khan chior tum long tang ka kirung rung ret labang salam selang tum rat along wan tangte APSLC tum ke kirung kali dom pe kali labang ke rat atum aning kang sama joy ni si APSLC atum khan ke rabdun labang ke lapen ke isialama bang ke lapelo APSLC tum ke la tum ke opposition lapen ke rolling long adalang ko si kirung ke akam na claim nang kok lo tangte halam da pipi ne organization atum ke hatum ke rung pi hatum pe na program na rung pi hala tum puno hala tum ke kopilo pulote hala tum da program harung lot sitame APSLC tum ha tangka ke ka churung chere ka tangka ke da so tangka ke rata tum phan mo party bang de la je chewai thula ji athe ko chewai go pilo de ke che ke be watalis khan pi pet bo 244 article rebellion pi det po 6 ro na teng pen wrong la pen ke kar bang long chari po la pen ke kidu ke la tum phan kidu ke la tum phan business se claim la pen ke saikati ke ajak kong pipo la pen ke voreng abar sai ke claim theka tum phan voreng abar sai pipo la hai jong sin APSLC party jong sin wang te la hai ke pichun pilap ko la ke rada ning sam ji la si dhan thela tharla APSLC Central Committee Vice President Rajesh Tiso BJP Dunjuipu BJP atum ke bacho bayalam labang ke rada tum manghunang ne athe BJP atum ke klang dak lo je nang tum ta berta en cho phone court ha cho eta donde opinion ne do thip APSLC amunit bang ke lasi BJP tum rada pangi pamang hualam mangke na tum kroy deri lake BJP tum ke bacho bai tek tek alam lan alam ningge si lam nilam tot kok kardong